Last Supper kaYesu kunye nabafundi bakhe besicangathile apha evekini kodwa namhlanje ziyajika izinto. uYesu utya idini lokugqibela. Izolo bekutshiwo uba lowo uthe wathi nkqu kunye nam isandla nguyena undincatshayo. Siyambulela kuThixo sivusileyo ukuze sibe lapha namhlanje kule nkonzo. Sengake singamnqula sonke uThixo simxhelomnye. Inkosi mayibe nani. Uyakumthanda ummelwane wakho njengokuzithanda ngakho. Ngemithetho mibini kuxhomeke wonke umthetho nabaprofeti. Masivume izono zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale ethandweni nasekuxoleni kwabemi bethu, sithi njalo siguqe. Kulo 174, 174, first and the last verse.
Thixo ngamandla onke oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni. Anixolele izono zenu, anikhulule kuzo. Aniqinise, anomeleze kuko konke okulungileyo. Anigcine ebomini obungunaphakade. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithandaze Thixo bawo wethu, unyana wakho ulutyhilile uthando lwakho ngokusinika esi sidlo sangokuhlwa esiyalela sigcine umsitho waso ube lidini elitsha ngonaphakade, ngamana ngasondla ngobukho bakhe asimanye eluthandweni lwakhe, ohlelwe elawula kunye nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Isifundo kuncwadi Exodus chapter 12 verse 1 to 4, 5 to 10, 11 to 14. Exodus chapter 12 verse 1 to 4, 5 to 10, 11 to 14. Isimiselo sePasika. Wathetha uYehova kuMoses naku-Aaron ezweni laseYiputa, wathi, le nyanga kuni iyinhloko yenyanga, kuni yeyokuqala ezinyangeni zomnyaka. Thethani kwibandla lonke lamaSirayeli, nithi, ngolweshumi usuku kule nyanga, elowo makazithabathele iqhwane ngokwezindlu zoyise, iqhwane ngendlu. Ukuba ithe indlu yancinane eqhwaneni, makathabathe iqhwane yena enommelwane wakhe okufuphi nendlu yakhe, ngokwenani labantu, elowo ngangokukudla kwakhe, nombalela eqhwaneni. Iqhwane lenu malibe liduna eligqibeleleyo, elimnyaka munye, nolithabatha ezibusheni nokuba kusezibhokhweni. Nize niligcine kude kube lusuku lweshumi elinesine lwale nyanga. Silixhele ke sonke isikhungu sebandla labaSirayeli lakutshona ilanga, bacaphule egazini, baliqabe emigubasini yomibili nasemqadini wezindlu eliyakudlelwa kuzo ngalo. Bayidle inyama ngobo busuku, yosiwe ngomlilo, inezonka ezingenagwele, bayidle nemithana erharha. Musani ukudla ndawo ekrwada kuyo, nandawo iphekwe ngamanzi. Mayosiwe ngomlilo, inhloko yalo namanqina alo nezibilini zalo. Nize ningasalisi ndawo yalo kude kuse. Okuselayo kulo kwada kwasa nokutshisa ngomlilo. Nize nenjenje ukulidla, nodla nibhinqile, ninembadada ezinyaweni zenu, ninentonga esandleni senu, nilidle buphuthuphuthu. Leyo yiPasika kuYehova. Ndiyakuqanda ezweni laseYiputa ngobusuku, ndibethe onke amazibulo ezweni laseYiputa, ndithabathele emntwini ndise enkomeni, ndenze izigwebo koothixo bonke baseYiputa, mna Yehova. Igazi elo loba ngumqondiso kuni ezindlwini enikuzo. Ndolibona igazi ndigqithe kuni, singabikho kuni isibetho esonakalisayo ekulibetheni kwam ilizwe laseYiputa. Le mini yoba sisikhumbuzo kuni, niyenze umthendeleko kuYehova. Ezizukulwaneni zenu niyenze ummiselo ongunaphakade. Liveni ilizwi lenkosi.
elinanye. Siqale kwivesi yamashumi amabini anesithathu, siphele kwivesi yamashumi amabini anesithandathu. Chapter 11, Baba Sekolinde, chapter 11, verse 23 to 26. Uba mna ndabamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo nokunikela kuni, okokuba inkosi uYesu ngobusuku elamkelwa ngabo yathabatha isonka, yaza yakuba ibulele, yasiqhekeza, yathi, thabathani nidle umzimba wam lo, owaphulelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe, isithi, le indebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke enisukubanisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka, niyisele loo ndebe, niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Yiveni ilizwi lenkosi.
isahlukwana sokuqala. Laliselisondele itheko lePasika, uYesu wayesazi okokuba lifikile ixesha lokuba nduluke kweli hlabathi aye kuyise. Wayesoloko ebathanda abo bangabakhe kweli hlabathi, wabathanda kwada kwabasekugqibeleni. Ngokuhlwa uYesu nabafundi bakhe babesetafileni besitya. Umtyholi wayesele kufakile entliziyweni kaJudas, unyana kaSimon Isikarioti, okokuba anqatshe uYesu. uYesu wayesazi ukuba uyise uzinikele ezandleni zakhe zonke izinto, esazi okokuba yena uvela kuThixo, kwaye uThixo uya kuThixo. Waza ke uYesu waphakama etafileni, wakhulula isambatho sakhe sangaphezulu, wabhinqa itawuli, wagalela amanzi ekomini, wahlamba iinyawo zabafundi bakhe, ezisula ngetawuli awayeyibhinqile. Akufika kuSimon Petros, yena wathi kuYesu, Nkosi, uza kuhlamba nezam iinyawo? Waphendula uYesu wathi, okwangoku akukayazi into endiyenzayo, kodwa uza kubuye uyiqonde. Wathi kuye uPetros, nokuba sekutheni ngeke zihlanjwe nguwe iinyawo zam. uYesu wamphendula wathi, ukuba ndithanga ndikuhlambe, awunabudlelwane nam. Waza uSimon Petros wathi kuye, Nkosi, xa kunjalo sukundihlamba iinyawo zodwa, selundihlamba izandla nentloko. uYesu wathi kuye, oselehlambe umzimba, uswele kuphela okokuba ahlanjwe iinyawo, ukuze ahlambuluke wonke. Nani ke nihlambulukile, kodwa aninjalo nonke. uYesu wayesele mazi lowo uza kumnqatsha, kungoko watshoyo ukuthi abahlambulukanga bonke. Akuba uYesu ezihlambile iinyawo zabo, ephinde wasinxiba isambatho sakhe sangaphezulu, waya kuhlala phantsi, wathi kubo, ngaba niyayiqonda na into endiyenzileyo? Nindibiza ngokuthi Mfundisi okanye Nkosi, niyakholisa ukutsho kuba kunjalo.
Ke ngoko ukuba mna endiyinkosi nomfundisi wenu, ndiyayithenda hlamba iinyawo zenu, nani ke nimelwe kukuhlamba iinyawo. Ndinenzele umzekelo ukuze nani nenze njengoko mna nindibonisileyo. Ndithi kuni inene akukho sixaka singaphezu kwenkosi yaso, kungekho nothunyiweyo ongaphezulu kwalowo umthumileyo. Nivile ke hayi uyolo lwenu xa nithena ulandela lo mzekelo. Akuba emkile uYudas, uYesu wathi kuwo, ngoku ke uza kunikwa ubungangamsha unyana woluntu. uThixo uza kubonakalisa amandla akhe ngaye. Ke uThixo abonakalisa amandla akhe ngaye, wothi amnike ubungangamsha unyana woluntu, kwaye oko uza kukwenza kwangoku. Bantwana bam, liphelile ixesha lam phakathi kwenu. Niya kundifuna, kodwa oko ndakuthethayo kumaJuda ndikuthetha nakuni ngoku, ndisithi apho mna ndiya khona aninakuya nina. Ndiniwisela umthetho omtsha, ndithi thandanani njengoko ndanithandileyo mna, nani thandanani kanye ngolo hlobo. Ukuba niyathandana, bonke baya kuqonda okokuba ningabafundi bam. Yivangeli kaKristu le. Molweni. Nantsi imvuku andiyazi ivela kubani ileta yakho. Le nto boleka into yomntu. Ngoku ebezibhalele umntu.
Ndiyabulisa ngale kwanya namhlanje. Ndicinga uba mandiqale apha. Iyandihlekisa mfundisi. Ndingekabulisi njama sendibulise kwenze bahleze ndilibale. Mandibulise bonke abanye abantu ndibungxama. Ndibulisa ebantwini bonke egama likaKristu Inkosi yethu. Amen. Kukho omnye utata wayena abantwana baliqela. Kwacakiseka uba ngoku apha ekuguqukeni kwakhe bakhona abantu abaphambi kokuguquka wabathiyelwa kamagama. Ngoku waqonda uba hayi ngoku ndiguqukile ndicela ke ngoku ukuzithiyela abantwana bam. Wathi okokuqala nguMondi. Hayi nkosikazi waphindwa babalwa emva kweminyaka uthixo uyababala. Wathi hayi ku-Good Friday kwanconywa uba thina hayi tata uyazazi ezi ziganeko. Hayi ke ogqibela wathi hayi nguPascal. Baqhayisa abantwana kweli khaya uba hayi thina sithiywe ngeziganeko ezikhulu. Mna ndinguMondi. Intombi le yaqhayisa ibizwa kamnandi eligama Mondridge. Omnye kuthiwe ngu-Good Friday, omnye kuthiwe nguPascal. Ngoku uyabuzwa into yoba yemntanam le gama likaMondi lithetha uthini. Uthi la xa kuthiwa iMondi phaa kuthi utata kwakho xa kwathiwa nguMondi. Uthetha uthini uMondi? Wathi utata hayi andimazi kodwa icawe enkulu ekuhlanjwa inyawo ngayo. Uthetha uthini uMondi? Xa sithi iMondi Thursday sube sithetha uthini? Ukhona into uyaziyo? Uthetha uthini uMondi? Eli gama likaMondi nguMandedu. Ndabana ke ngamaqabane na. Umamsizana uzawuyazi le nto. Ntetho uba besawela kakhulu bangamaqabane. Umuntu ashiye ne-uniform yecawa anxibe le ye-ANC ne-UDF. Kwave kuthiwe awuna-mandate. Qabane ngibani ukunikeza i-mandate. Lizawuthi elinye iqabane hayi abelungu bayakhondema. Yeva ihlangane le nto. Umntu uyive kule ndaba ithethwa kuyo. El gama lithi Maundy Thursday. It's a mandate Thursday. Ulwesine umyolelo. But uzawuthi xa uqwalasela lo myolelo uve into okokuba akho nesidingo sokokuba namhlanje kukho umuntu ongushumayelayo because izifundo ezibini throughout our lives ecaweni zifundwa every day. Iba sisecaweni sakwenza umthendeleko sakwenza umthendeleko ngale ncwadi abaseKorinte. Before yomthendeleko siza kuyenza apha ngexesha loxolo. Xa senza uxolo senza iMaundy Thursday. The piece that we do every time we meet is a Maundy Thursday. Bayakwazi ngani nakuba ndingabafundi bam ngoske nithi nithandane. Uxolo lwenkosi malube naye. Ndidlule apho sendi halfway through ne. Basiva kakuhle kwesi sifundo sokuqala incwadi ye-Exodus. Siphawula uThixo eyalela abantu
uba mabenze njani na xana besizisa umbingelo kuye. Bathatha ixhwale funeka libe nonyaka and bakulithatha elo xhwale funeka liqatywe emadongweni, kodwa abakwazi kulitya elo xhwale ummelwane engalityi. Awukwazi kwenza umbingelo kuThixo ummelwane engawenzi. Uthi ke nakuthi uba ninzi okanye nibambalwa nibize ummelwane nidle naye. Nathi xa nidla lo mbingelo nithabathe imithana ekrakra niyidibanise nayo, ze nithi xa nityayo ningayityi iziphakathi zayo, then xa nityayo nitye zebrayi. Nivile loo ndawo? Ndinibonile imilomo yenu ishukuma. Uthi anuyipheka nakutya ezebrayi, ngoba eyona nto yayisenzeka apho yayingekho into ebaluleke ngokokutya, kodwa malithi ivumba lale nto ihlatyiwe kwenziwa idini ngayo linyuke libe sisichumiso eliyaba sivumba elimnandi kuThixo ngenxa yombingelo owenziwa ngaba bantu bewenzela kuThixo. The symbol was very important. But ndifuna ukuthi dwell March 2, not kuhlandlo lwenyawo. Ndicinga sisenzo sithe sasiqhela eso. Ndifuna ukunqamathela apha kule vangeli kaJohane chapter 13 verse 35, kula mazwi okugqibela. Amazwi athi, ngayo le nto bayakwazi bonke ukuba ngabafundi bam ukuba nithe nathandana. Bayakwazi bonke ukuba ningabafundi bam ukuba nithe nathandana. UYesu uthetha le nto emva kokuba edemonstreyithile ukuthanda ngokuthi angahlambi izandla zabafundi bakhe, kodwa ahlambe iinyawo zabo. And in return abamhlambanga zinyawo, ngoba yingabo abamthandileyo, koko nguye obathandileyo. Uthe ekuthandeni kwakhe azithi outpour fully, engalindelanga into yoba le nto ayenzayo abe kanti iza kwenziwa, kodwa athi xa xa uyenza nani yenzeni komnye nomnye. Apha kwantu kunabantu xa kusohlulwa abantu into yokuba izigaba zabantu kuthiwa abanye ngamafumana kundleni. Niyayazi loo nto? Amafumana nankundleni. Abanye kuthiwa ngamaphutha hlathini linye. Hlathinye. Nibiza njalo kwatshatshu, siyibiza njalo. Abanye kuthiwe aba bahlambana imihlani. Aba bantu bonke banezigaba abazazi ngazo omnye komnye. Imbeko yomnye komnye ixhomeka kwisiganeko ezo, kodwa aba kuthiwa bahlambana umhlani ithetha into yokokuba lona uhlamba umhlani womnye ufikelela apho omnye angenakufikelela khona. Akho mntu wazi umqolo wakhe apha ngaphandle kokuba netshansi yoyijika intloko kujonge ngemva. Ubhutmini
umye sisinosimo bhala indlela uthi ngenye imini uthi ndiyoyike kakhulu into abantu bathanda isipili kakhulu mna ndizazi uba ndingubani indimangalisa le nto athi sasongazazi ndizawuthini usixakekisa uthixo nikeze abanye abantu amehlo ukuba mabajonge mna ukuze bakundijonga bandixelele into okokuba isiphako sam sithini na ndithi isipili sikhona athi banimosha apha belungu na uyesu uthi ke kubafundi bakhe namhlanje omnye usisipili somnye uthi omnye ungumhlambi womnye womqolo indifunise ke into okokuba le nto xa ungayitsinga le mandate because i-mandate esayinikwayo into okokuba bayakwazi ngale nto uba singabafundi bakhe ukuba sithe sathandana uzibuze into okokuba ingaba yintoni na ebangela into okokuba sibe kanti asikathandani because eyona nto size ngayo apha size nge-mandate yokokuba masithandane. And it's not a choice. And ingena choice nje ine-punishment. Uthi lowo ungamthandiyo umzali wakho dadewethu uphume ebomini wangena ebufeni. For not loving usalindele wena into yokudibane nokufa kwesibini because usifake ekufeni right through ebomini bakho. Kodwa mhla uthanda ukhulula wena ukhulula nesiqu sakho ude ukhulula nentsikelelo yakho ngoba uthixo uzawuya into yokuba nangu umfundi wam. uyesu akathandi because ethanda ngemerit. You know siye sicinga uba xa sithanda abantu sizalwana apha sicinge siyathanda ukuve kuthi unothanda ubani hayi bo njani indlela ayithanda ngayo ifemeli yakhe khawukuphume kwifemeli yakho because kwifemeli yakho unezinto ezibangela uyithande uyokuthanda apho kungekho sizathu sakuthanda ngoba uyesu walithanda ihlabathi engenasizathu sakulithanda but walithanda unconditionally. He never put any condition. But we love because we have to love on condition that. Elithandile ihlabathi akagcinanga nanye into ayinikezwe nguThixo kuye. Uthe oko akunikezwe nguThixo noko akuko kuThixo wakunikela thina ukuze nathi sinikeze abanye abantu. We need to unchain inkonzo yethu kwisishwangusha lokho kwinto ingathi azenzeki because we don't love each other. We have to love ihlabathi nothi ihlabathi likhohlakele nje kodwa thina sifuneka sizise inkosi yokhona. The Lord that brought the blessing even to those that cursed him. You love ungasoze ufumane icondition yethu yokuthanda irongo. But today uthi masithande ngoba yena esithandile. And ekusithandeni kwakhe wenza nokuba ubawo asithande naye. Okugqibela akhona amanzi apha endlini. Oh,
uthi ke emva koba esenze esi senzo sothando kubafundi bakhe wafuna uPetros uba makayazi le nto naye afuna ukulandela ngoba uthando olufika khona lenza intandabuzo yomntu into yokuba ingaba bendifanelekile na into yokuba bendenzelwa le nto ngoba uthando lizisinceba apho umntu azithandabuzisayo into yokokuba ingaba uwafanele amadinga kaThixo but intiyo yenza umntu azithiye ngakumbi ngoba uyacinga into yokuba ingaba nobani ebendenze le nto yinto na uThixo andibekele yona. When we don't love, we multiply the hatred yabantu abadwe hatred ngabanye abantu. But when we bring love, we even break the curse. Abantu abayibona ngoba mhlambi biyicurse yakho wabo athi kodwa kanowuthandwa ngubani kuthanda ngoba lisikelelekile nekhaya lakho. Okugqibela inkonzo yedini lemiselwayo namhlanje ayonkonzo nje yokwamkela umzimba negazi likaKristu kodwa yinkonzo yokuba uKristu abekho ubuqu yena xa simamkelayo. Asithi samkela umzimba negazi kodwa sithi samkela umzimba negazi likaKristu. Every day siphuma sinomzimba kaKristu negazi lakhe kodwa emanyathelweni ethu ingabe yabonakala naloo nto leyo. Ingaba the institution of the Eucharist receiving yethu every day talks to our faith. If it does talk to our faith, ingaba ngoba nabathi yathetha ngoba akuncede abamfundisi ndithi thatha kum kodwa there should be people abathi ihambo yakhe iyabonakala ngoba uKristu ngokwakhe akazingqinanga kodwa ungqinwe ngabantu. Asimelanga basazingqina abazalwane. If sazingqina we should leave the church siyokhangela indawo apho kuqhwatywa khona izandla uthi bengekaqhwabi uziqhwabele because kwezo ndawo ivumelekile nonto. Apha you do and you outpour yourself nangeli xesha usengekho nto iqhwabelayo because you are not doing it for anybody else. You are doing it to show that lower one defilai outpours himself for me ndingafanelekile. Okugqibela bantwana bam uKristu usifundisa namhlanje into yokokuba this sense of claiming everything to ourselves ayibobuKristu oko. Usifundisa the total sacrifice. But in total sacrifice, there is a benefit. Ongayiboniyo ngoku. Nake namdlala unjika. Naye namdlala nizelweni senikholiwe. Bakhoya babe nilali bazalwa bekholiwe. Unansi kutata unansi kanje mbona pha. Utata bakhe uyanqwala nabasamdala yadla nabantu abadala la nto bawo xa msithi ukuthezi abantu abadlala unjika bayahlala ixesha elide isirculator lemali around themselves. Kuyawuthi ekugqibeleni ufumanise bakhakufike akakufike omnye umuntu onemali eninzi but lo ugqibeleyo uhamba nale mali ebeyifumene kwaba bantu but is not being robbed. It circulates around them but is not being robbed because nguye owinileyo namhlanje.
Some of the times ebomini bethu funeka siyifunde into okokuba noxa silapha sonke nje kodwa uneThixo unexesha lomntu ngamnye lokokuba isezawufika kuye intsikelelo nokuba ifike nina, but because intsikelelo kaThixo circulates. And you need to acknowledge yoba ayikafiki kum, but kangekafiki kum ayithetha yokuba ayizokuza. Because I'm here with these brothers of me, it says I wanna kum le ace, ityakuba le ace kum nam ndigoduke. Christ is saying, let's labor, knowing that there'll be a time when he will come and kana esiza akasayi kusishiya ukuba sithe samlandela ngokupheleleyo. And a measurement. Mamupijana, wolu jonge specs. Do you couldn't do some, go by some down was the light is and Madam one day Zaduna. Specs wanted the light, even though light is very light and us. What would you couldn't never calculate because available light up a kumbong. Kotwa. What I'm trying to say today, Bazalwane, we don't have to be here if we don't commit ourselves to love one another. If we don't make a commitment today and say that uThixo uthe ngeMaundy Thursday on the higher kala kodwa wawanikeza umthetho abantu bakhe wabanikeza imithetho elishumi but bayophula yonke yaphinda yongezwa neminye because ayimani songezwa lemithetho kodwa ngoKristu wayidibanisa yonke la mithetho wathi thanda ummelwane wakho njengoko uthanda ngakho. Yazi why esithi thanda ummelwane wakho? Yazi why? Akho nto difficult njengommelwane. And ummelwane njengoba sithi difficult, we're not talking about those. I'm talking about me as a neighbor. I am the first neighbor. I am difficult to my neighbors. But uThixo uthi mabandithande. Nawe udifficult okanye badifficult on neighbor bakho because every time and again kuyabakho into enilwa ngayo nommelwane. But when we love each other, you greet each other, kapapa fence. Unjani ummelwane. If ayenzeki lonto funeka uyazi ba imandate siyekile. God is saying, I cannot change the world. The world will be changed by you. Ngokuthi nithandane. Little story. Shall we wait 3 minutes? Dinabantu abadla ngokulwa. Nabantwana xa babuya esikolweni babambana ngezandla ozaba. Andabangeni babona abantu abethu bayachula xa babuya esikolweni. Nike nibone loo nto le. Nithi ingamasikizi ne? Ingamasikizi. Sithi yo asiyithandi le nto abantwana. Ingamasikizi indlela endiyithanda ngayo. They remind me. But kubuza mna at their age. But ndaswela mna umuntu ondixelela how to laugh. It's not wrong to laugh, but there should be somebody ngoba uthando bazalwane liyafundiswa. That we get the results as wrong welthandweni because asifundisi ngothando. Niyandiva? Niyayiva lithethayo? Hey man, how do we think aba bantu bangenanto kutya every day? Bagakwazi uthanda. How do you love with an empty stomach? You don't love because ujonge into yokuba lona uhamba phaya uhamba nokutya kwakho. And they grab your bread. Ube nomsindo. But that person is saying that it's not that I want to do this,
but because that I'm hungry. But yes, is saying, if we teach them to say that the little that I have, they will respect our properties. People don't respect our properties because there's too much that gets in the heart, while there's nothing in their homes. When you love, you give out what you have. And you give out without expecting. But in a city, kasnikezayo uzuze ngomso wethu ndine-job yakho nanti 50 rand. Umbiza ngomso udlula namhlanje elambile. What is going to sustain him until tomorrow? But Jesus never did that to us. Uthe singama-athalala wasenzela inceba. When we postpone things to people, we postpone people to see the love of God. Ngoba sithi xa siphumayo apha, xa siphuma apha emthendelekweni every Sunday, sithume kulo ihlabathi ngamandla kaMoya Oyingcwele ukuze siphilele sisebenzele ukukubonga nokuzukisa. All that is about ukubonga nokuzukisa kubuthixo senzela mna izinto. Not transferring. The blessings that were given are transferable. Yes, is showing us today. Into yokuba akathanga xa enalo izulu wasimonela ngalo. Uthe kwakufika ixesha lokokuba lifike ixesha ezulwini wasilungiselela nathi into abazawuze sithi xa sayo ezulwini sibe sakuyenza ngemendate yokuba sithandane. This is the preparation for us to come to heaven. Nyanda ngomit umantombi wafikelwa yinwadi evele kuli. Umantombi wafikelwa yinwadi evele kuli. Wayitabata, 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 wayifunda uyeza. Wayekawanda ukulila wayeziphethe ngazo umantombi uyesu uyabuya. Uyesu uyabuya. Ngabe uyathi xa buyayo siyifumane ileta yokuba uyabuya. Enkane ezayo sakulila nakuba sililela nje ukuba khasimlinde na umyeni. Ngoba yonke le nto siyenzayo siyenzela nje ukuba silinde ukubuya kwenkosi, singayazi uba yakubuya nina isiza njengomgwebi olilungisa. It's not only about dying on the cross, but it's the parousia, ukubuya kwakhe. Uyakufika ndindawo. Naba abantu beqhubuda bacinga bathixo ukubuya kwenkosi kukufa kum. Noko angabuya siphila sonke ngoba kho mntu lazi ixesha lokufika kwakhe. But we need to be alert.
185. Nkosi uyazisile intando yakho. Siyalele ukuba sithandane. Nkosi ngenceba yakho. Nkosi ethandeka ngokwenene wagobela ukuhlamba inyawo zabafundi bakho. Yamkele sisenzo sethu senhlonipho nenkonzo ethobekileyo. Sihlambe sicoceke kuzo zonke izono. Sifundise ukukhonza ngababo bancinane abazalwane bakho nodade. Eluzukweni lukabawo. Ohleliyo elawula kunye nawe nomoya oyingcwele. Emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Ngabo ubusuku obungumangaliso. Sizibandakanya ngomthandazo kaKristu. Ukuze sonke sibe banye njengokuba yena noyise bebanye. Sithandazele umanyano lwabo onke amaKristu. Bawusithandazela amaKristu ehlabathi lonke. Sithandazela ikerike ekatholika yaseRoma noFrancis uPopu. Sithandazela ikerike zaseMpumalanga ze-Orthodox nomongameli no-Archbishop babo. Sithandazela ikerike ezenze umnqophiso nathi. Sithandazele neenkokheli zazo. Sithandazela zonke ezinye ikerike. Sithandazela umanyano lwamatshetshi akulo lonke. Nothabo u-Archbishop waseCanterbury. Sithandazela ikerike yophondo lwaseMzantsi eAfrika kunye noThabo Archbishop wethu. Sithandazela le diocese uBishop Margaret, uVicar General uBubele, uDean Zinzisityanti. Sithandazela le parish umfundisi uAntoni nabefundisi bonke. Sithandazela umanyano lawo onke amaKristu ukuze ihlabathi lonke likholwe. Bawo wasezulwini. Nyana wakho inkosi yethu Yesu Kristu wathi kubapostile bakhe, uxolo ndilushiya nani, uxolo lwam ndilunika nina. Uzungajongi izono zethu, koko khangela ukholo lwekereke yakho. Uyibabane ngoxolo nomanyano ngokwentando yakho. Ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Cela lime ngenyawo ibandla. Xolo lwenkosi malusoloko lunani. Khawukhuxelele lo muntu usecaleni kwakho uba uyamthanda.
babelana ngeengubo zam benze amaqashiso ngezambatho zam. Page 628 in the Muso 22. Babelana ngeengubo zam benze amaqashiso ngezambatho zam. Babelana ngeengubo zam benze amaqashiso ngezambatho zam. Babelana ngeengubo zam benza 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 amaqashiso ngezambatho zam.
babelana ngeengubo zam, benza amaqashiso ngezambatho zam. Babelana ngeengubo zam, benza amaqashiso ngezambatho zam. Babelana ngeengubo zam, benza amaqashiso ngezambatho zam. Babelana ngeengubo zam, benza amaqashiso ngezambatho zam. Babelana ngeengubo zam, benza amaqashiso